E hogar ta keda un prioridat pa e dianan di fiesta. Preparando pa e bishitanan ta bai hopi biaha muchu mas aleu ku djis dekorá e kas. Tin biaha bo kier pa e kambio ta un kambio fundamental. Spesialisá bo mes den e detayenan chikito ku balor grandi pa engrandesé bo kas dor di bishitá Stemma Trading ku tin e kosnan ideal pa trese un bida nobo na bo vivienda. Invertí un tiki mas den bo kas i haña resultadonan duradero ku bo mes no spera. Aktualmente nos a kaba di haña stòknan nobo, tegelsnan pa pafó i pa paden. Nos a haña tegelsnan anti-slip di 45 pa 45. Nos a haña tegelsnan nobo di di 90 pa 41, kual ta rectified. Nos a bin ku modelonan nobo den porcelanato, kual ku ta un asortiment basta grandi. Dus di kolornan skur pa kla, di briante pa no briante i rustik. Detayenan den Stemma Trading su diseñonan ta enfoká kompletamente riba e tendensianan di mas moderno, prosedente di Colombia. Materialnan manera porcelanato i palo berde tratá, ku ta ser usá p'e durabilidat i siguransa ku bo por tin den e kalidat di nan produkto. Te ora bo bin aki nan, nos ta bai akonsehá bo, nos ta bai skuchá bo kiko tur bo ta bai hasi den bo kas, si e ta un lugá komersial òf no komersial, si ta un lugá residensial òf no residensial. Anto e ora nos por konsehá bo eigentlik kiko presis ta bon ta pa pa paden di bo kas. Tur nos wasbaknan ta bin di Colombia, ya. Nan ta eigentlik un kalidat hopi hopi bon mes. Nan ta traha kompletamente di epoxy. Anto ariba ta full gecover di porcelana. Ke men e ta un produkto ku ta duradero. Bo tin 5 aña di garantia riba djele. E ta wanta golpi, e ta fásil pa hasi limpi i no ta akumulá bakteria. Gusta loke bo ta mira? Wel, esaki ta djis un simpel bista di e kantidat di bunita tegelsnan pa tantu paden komo pafó di bo kas òf kompania. Stemma Trading, situá den eks edifisio di Codemsa na Cumaná 69, ta kòrda bo ku ainda tin tempu pa trese un kambio den bo hogar i habri aña den e kas di bo soño. Check nan out riba Facebook.